Pasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia, Bobet, Mayet, Nelia, Deng, Ramil, Roy, Conrado Santiago, Henry Santiago, Mark Kayanan, Mickey and Kai Bautista, Buboy and Concon Sikat, Pot and Ivy Kayanan, Alan and Yeye Wong, Tess and Jonel Nulud, Roy and Rona Angeles, Teodora Lapira, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jane Castro, Aiza Suarez, Lourdes Ocampo, Froilan Domingo, Mercy and Jeff Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Bong and Hasmin Minaves, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Aime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Marilu and Rex Reflandor, Joe and Nereo Tantenco, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Aurora and Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Christialine, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Frances, Froilan, Mary Jane, Jane, Zach, Fritz, Ross, Tina, Juana, Migo, Mia, Frolan Dizon, Jeremy, Daisy Calvin, Gabby Cassie, JM, Claire, Jose Ocampo, Irene Cruz, Elena Castro Jr. and Jonah Cancio, Ernesto Mendoza, Cortez and Mendoza family, Ricardo Cortez, Cynthia and Diosdado Masangkay, Ginto and Boyles family, Adolfo Garcia, Philip Michael, Philip Ryan, Ida Buvik, Christina and Morten Halvorsen, Harvey and Jean, Eaika, Norman, Vio, Daniel, Donna, June, Rolly, Betty, and RB Flores, Apu Betty, Comi family, Pedro Serrano, Rod and Say de la Cruz. Para king makapasubaling kayaduanan di Nel, Arlene, and Freddy Nuki, Ruth and Leo Manlutak, J and Tay Ocampo, Richard Nace Campos, Carlen Sofia Dizon, Aurea, Tess, Boy, Sila, Resi, Maria, Rolly, Lenny, Jose, Puring, Juanito, Crystal Jane Sason, Jose Marie David, Junsen Paul and Patrick Pasion, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Diagacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, John Alfred, April and Alfredo Kayanan Jr., Mary Joy Punsalan, Brian Datu, Adrian Malvar, Jonel Alvarez, Erickson, Eliser and Edmond Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, David family, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Regsen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynald Dagyao, Cons and Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Denzel Rilloraza, Joe Rivero, Rose Rivera, Angeline Dayan Gonzalez. Para king malaguang kapaldanan di Vicente and Juanita Regala, Ricky Lusong, Billie Jean Pineda, Cristel Alvero, Lilia Caneco, Helen Bucolos, Emily Nunag, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Sitang Santiago, Marcelino Lagman, Rosario Deirit, Marcelina Layog, Feliciano Castro Jr., Wilfredo Basilio, Romeo and Nenita Cruz, Catherine Sebastian, Tessie Pabalan, Clarita Gosum, Ferdinand Domantay, Carmelita Lico, Florna Rona May, Diane Christine, Nikki Ann Gabriel, Paul Rendel, Ronilo Salcedo, Epipania Liangco, Melchor Reynaldo, John John, Jaime David, Angelina Victor, Myra Martin Tantengco, Victor and Bensi David, Ricardo Cortez, Abelina Ramos, Jeffrey Rosel, Vince and Chelsea De Jesus, Romeo Jordan Alonso, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Dolorosa Garcia, Cindy Pineda, Elisa, Felisa Cauleng, Roger Marites, Margarita Jobel Aras, Ashley Isabel Sebastian, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Ofstein, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Mercy Mungkal, Lorna Ronamay, Diane Christine, Nikki Ann, Gabriel Paul Rendel, Ronilo Salcedo, Marcy Sofia Sharon, Caridad Candongan, Flora Tambalo, Elgin Cortez, Lara Cortez, Cañonero family, Annette Laquindanum. Para king kapayapan ding kaladua di Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Crisanta, Roxanne, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Francisco, Antonio, Roberto, Ising, Julian, Oscar, Carol, Nicole, Gilbert, Jerry, Lito, Lina, Romeo, Pasencia, Julian, Antonio, Beatriz, Elio, Helen, Carlos, Relly, Emerson, Pedro, Jerome, Christian, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Josep, Apolonia, Pablo, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Fulgencio, Catalina, Fortunato, Macario, Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Alfredo Senior, Adelaida, Ernesto, Alfonso, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Annie, John King, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Hambelina, Among Popong, Berta, Marivic, Dominga, Pedro, Milagros, Catalina, Ernesto, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Maximo, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Feliciano Junior, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Virgilio, Rosita, Federico, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Faustino, Bernabe, Pasita, Remigio, Jose, Milagros, Maria, Corazon, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonela, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Santiago, Antolin, George, Mary Hilda, Rodolfo Junior, Rosalie, Rosalie Manabat, Wigberto, Sofia, Anthony, Bernadette, Nica, Raquel, Kirby, Gregorio, Aurora, Alfredo, Paz, Angelina, Consolacion, Purita, Dominador, Anatolia, Nulud, Raimundo, Cosme, Damasa, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Roberto, Cristina, Josie, Canlas, D. Constancio de Dios, Cosme, Barenilla, Viday, Alfonso, Carlos, Marina, Narciso, Pedro, Patrocinia, Teodoro, Adoracion, Enriqueta, Elias, Dolores, Genario, Juan, Per, Otto, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Emilio, Remy, Laksamana, Victoriano, Malig Senior, Junior, and Fortunata. At para karing kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. king banua luyun-luyun. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang apakamudag nang sumala, purian me ing Ginu king ipnung tula. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikong batuin neng bengi kindat-kindat, kekami iyusiyu ing siwala. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Sablang lelangan ing Dios tamu't Ari, kulisak yu ti dalit kambe dili. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang aldo a mapaliaslat, ikang bulan a marimlang saslat. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang angin masikan mabagul, ikang biga king banua luyun-luyun. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang apakamudag nang sumala, purian me ing Ginu king ipnung tula. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ini pu ing kadua nang aldo ning kekatamung Triduum, o atlung aldong pamagnovena para king kafiesta na pu ning Indung Birhen king pamanukyat na banua, ampo i Saint Tarcisius, patron da pu ring kekatamung Knights. Tahimik tala pu saguling pasalamatan deting banal a santu ampo santa at anyaduan ing karelang kasaupan king kekatamung pamibie-bie anting tune Kristiano. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios, anyaduan ing kayang pakalulu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ituru mu ke sanang lugud karing kalam a makapadurut kekami. Pasulungan mu ing kasalpantayanan mi keka, at idala mi ing tiwala mu king mipangaku nang kaganapan king tula ning kekang kayarian. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Tinipun na lang Josue karin Siquem ding sablang tribu ning Israel. Inaus na la ring makatua, ring pamuntuk, ding ukum, at ding opisyal ning Israel, at minta la king arapan ning Dios. Nganang Josue karing tau, makanyan yang mengamanu ing Ginu, ing Dios ning Israel. Ketang panaun a minuna, menuknangan la ring pipumpunan yu king sumangid ning ilug Eufrates, at sasamba lang dakal a aliwang dios. Ing metung kareting pipumpunan, ya i Tera, i tata nang Abraham at Nahor. Kanita, inaus ke i Abraham, a pipumpunan yu, manibat king labuad, kasumangid ning Eufrates, at tinaid ke king kekaban ning labuad ning Canaan. Dininan keng dakal a palipi, binye ke keya i Isaac, at binye ke kang Isaac i Jacob at i Esau. Kang Esau binye ke ing bulubundukan ning Edom bilang bandi na. Dapot ing pipumpunan yung i Jacob at ding anak na, dinulung la Ehipto. Kaybat tinubud ke i Moises at Aaron, at pigdala keng mangaragul a kaguluan king Ehipto. Dapot liwal da kayu, liwal ku la Ehipto ring pipumpunan yu at ding tau Ehipto a makakarung panggera at pakasake kabayu, penagal da la. Dapot inyang ding pipumpunan yu, miras la king dayat malat a malutu, minaus lang menyawad saup kanaku, at binili ku ing dalumdum pilatan da at ding tau Ehipto. Peparatang ku ing danum at linumud ding tau Ehipto. Ikit yu nung nanu ing gewa ku king Ehipto. Menuknangan kayung maluat king disyerto. Kaybat na nita, dela ra kayu king labuad ding Amoreo, a manuknangan king dane nang aslagan ning Jordan. Linaban la kekayu, dapot ikayu ring pepanyambutan ku. Sinintang ku la at sekupan ye ing labuad da. Kanita ing ari ning Moab, i Balak a anak nang Zipor, linaban ya kekayu. Pepabalyang amanu kang Balaam a anak nang Beor, at inawad ne keya ing ipagpana ing sumpa kekayu. Dapot e ke pekiramdaman i Balaam, inya pepanuanan na kayu at king makanyan a paralan, linigtas da kayu king gamat nang Balak. Delakitan ke ing Jordan at miras kayu Jerico. Lebanan da kayu ring memalen ning Jerico, antimo ing depat nang ding Amoreo, ring Perizeo, ring Cananeo, ring Heteo, ring Gergeseo, ring Heveo, at ding Jebuseo. Dapot ikayu ring pepagtagumpen ku karela ngan. King kekayung panyulung, pepagpa ku la karela ring kambubuyug at tinabi da la reti ding adua ring ari ning Amoreo king arapan yu. Aliwa ring kekayung talibung at paslu ring makirapat kaniti. Binye ke kekayu ing labuad a nanuman ala kayung inobran at siudad a e yu naman telakad. Ngeni, mabibie kayu labuad a binye ku. Mamangan kayu karing ubas a e yu tenam, at karing olibo da ring tanaman a e yu naman tenam. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, ing lugud na alang angga. Ulitan taya pu. Ing lugud na alang angga. Pasalamat kayu king Ginu uling mayap ya. Uling ing lugud na manatili kapilanman. Pasalamatan ye ing Dios ding sablang dios, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pasalamatan ye ing Ginu ring sablang ginu, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pakibat. Ing lugud na alang angga. Inantabayanan ne ing balayan king pamaglakbe king disyerto, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pemate na la ring mayupaya, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pakibat. Ing lugud na alang angga. Ding aring pikabaluan keya lang gisangan, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pakibat. Ing lugud na alang angga. Ing karelang gabun pigkalub na king balen na, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pigkalub na kang Israel a talasuyu na, uling ing lugud na manatili kapilan man. Linigtas na katamu karetang kasalang, uling ing lugud na manatili kapilan man. Pakibat. Ing lugud na alang angga. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ding mapilan a Pariseo linapit la kang Jesus at buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Ngarang mengutang kaya, ipaintulut na wari ning kekatamung batas ing idiborsyu ne ning metung a lalaki ing asawa na pauli ning isa nu pa mang kasangkanan? Mekibat ya i Jesus, e ye pa wari abasa ing anti kaniting kasulatan? Kanitang kamumulan, ing Miglalang gewa na lang babai at lalaki, at nganang sinabi, uli na nita, ing lalaki lakwan ne i tatang na at i ima na, at makiabe ya king kayang asawa, at ilang adua maging metung na la mu. Inya e la adua nune metung na la mu. Uli na nita, ing tau e no malyaring pikawanyan ding pisan metung na ning Dios. Ding Pariseo kitang da kaya, nung makanyan, bakit inutus nang Moises king ing metung a lalaki, bayu ne kawanyan ing asawa na, kailangan yang dinan neng katunayan king pamikawani ra, at kaybat malyari na lang mikawani? Mekibat i Jesus, i Moises pepaintulut nang adiborsyu ye ing asawa yu, pauli ning kesiasan yu buntuk. Dapot e makanyan kanitang minuna. Anya ngeni sasabian ku kekayu, ninuman ing magdiborsyu king asawa na, samantalang iti e na ne man migtaksil, o kaybat mekiasawa ya king aliwang babai, mikakasala yang pamikapangalugud. At ing lalaking mikiasawa king babaing kawani king kayang asawa, mikasala ya naman pamakipangalugud. Sinabi da ring alagad na kaya, nung makanyan, ing sukat tukyan tungkul karing miasawa, masanting pa ing e na makiasawa. Pekibat nang Jesus, e bala nang tau malyaring makatanggap king sinabi yu. Nune reta mung Pagkaluban na nang makanyan ning Dios, uling miyayaliwa la ring kasangkanan nung bakit atin taung e makiasawa. Ating e makiasawa, uling katutubu ra ing e makiasawa. Atin naman e makiasawa, uling ding aliwa sasarian dang e papakiasawanan. At ding aliwa e la makiasawa, alang-alang king pamag-ari ning Dios. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapan na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kasalpantayanan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Meritak tana naman ne pu. At medyu delikadu pu ing sitwasyun, so sana pu mimingat tamu, doble ingat pu. E ke pu buring lon iting ebanghelyu, nung ninung pwedeng makiasawa, nung makananu rang pwedeng magdiborsyu, ninung papayagan nang mikawani ning pisamban, ninu keng makanining estadu, e ke pu buring lon makanyan. Uling itamu ngan mialiwa ta bili. Ating talasawa, ating e talasawa, ating pari, ating e makiasawa. So, e ke pu buring lon makanyan. At bayu ku pu migka mumunang parokya, ating mengumbira kanaku na kasal ku lang sikretu. Papayagan na pu ning Santa Iglesia ita. So, kesal ku la, ilang miasawa, ing pengari na ning babai, ing kapatad na ning lalaki, ikami mu atyu. Lima kami mu ata, anyang kasal ku la. Kaybat na nita, mika parokya ku baliti, mumunang parokya. Ikit ke karin ining lalaki, ing kesal ku. Balu ku obat e da pepabalu kasi pupunta ya States ing lalaki. So, anya sinikretu da ing kasal da. Nyang ikit ke karin, kinumbiran keng mag-EMDC. Kasi ning asawa na, choir ya pu. So, ini, in-install ke EMDC, kanya, ka-install ku kaya at nakarakal sasabi. E man kasal ngana, gewa deng EMDC. Miyabe lang miasawa, e la man kasal, ngara makanyan. Choir ya pa mu ing babai, mikakasal la arapan na ning Dios, kaya, kaya. Pero, pepaburen mi pu ita, binaliwala na nining kakaluguran kung EMDC, matuloy yang mag-serve. Bisat man aldo-aldo, pagsisti de ring tau, makaramdam yang mialiwang sabi-sabi. Pero bayu ya pu mira States, mikasakit ya ing asawa na. Aneurysm, mapilan mung bulan, mete ya. Anyang libing na pu ning asawa na, pigmisa ku la. Kaybat pasalamat ing lalaki, karetang ke mekipaglibing. Kanita na pu pigtapat. Balu yu ngana, ining sikretu kung ini, i Among yang makibalu ngana. Uling bayu ya pa miras keti, gewa na na ini ngana. Kasal kami ning asawa ku ngana, e yu balu ngana. Kasal keng pari, e yu balu ngana. So, kanita da mu pu abalu reng tau na kasal ya palang pari. So, buri ke pu itang sinabi nang ing Santo Papa, Pope Francis. Nung payagan la keng pisamban deng bakla, deng tomboy, deng ating abe kalupa dang babai o kalupa dang lalaking miasawa la. Nganang Pope Francis, obat mu ali? Ninu yaku para maghusga? Ninu aku para maghusga? Bali pu, mas malawak ya pamanintindi ing Dios kesa kekatamu. Mas aintindian na katamu ning Dios kesa king aintindian taya ing sarili tamu. At metung parati nang panabilin, e ko betasang maghusga. E ko mimisip nanu-nanu. E? Papalyaring ining metung a tau ngeni, mikawani la, ay, e ta maintindian. Siguru kailangan la mikawani, siguru talagang e la pwede. O dening aduang areni, miyabe la, e ta balu ing dahilan, o ba't e ta makanyan? Bali pu rening eskriba ampong Pariseo, anyang lepitan de ing Ginu, e la man manintun pakibat. E la man manintun eksplanasyun. Angga nasabian na ning Ginu, mamarokan da. Nang pantunan da, panintunan deng magkamali ing Ginu, ba deng asilu king pamagsalita na. Ating intensyun da. Makasabi keng ebanghelyo. So, e la minta karin para mabiasa, ali. Dintang la karin, uling matsura la interes. Buri deng arakap ing Ginu king pamagsalita na. Bali pu nanu man relasyun, pamikaluguran, pamiasawa, pamiyabe, metung at metung, nanu man relasyun. Istung magumpisa ka king maling intensyon, e lumuat ing pamiyabe yu. Mikawanit kayu't mikawanit. Istung magumpisa ka king maling intensyon, mikiasawa ka para king pera na, mikiasawa ka bang ating manese keka, mikiasawa ka uling buri mung patunayan na makanini. Maling intensyon ita. Bisa ko ali, e lumuat ing relasyun yu. At papalyaring e ta balu ita, pero ing Dios, balu na. Balu na. At meme ya pung exemption. Memeng exemption ing Apung Ginu. Pwede meng idiborsyu king kasu na ning imoralidad. Ing pisamban linawak na ita, pwede meng idiborsyu ing kasu na ning immaturity. At nanu ya ing imoralidad, malawak ita. Nanu ing immaturity, malawak ya naman ita. So, yaku maniwala ku pu, ing Apung Ginu, king ganaka na, parati yang babie exemption. Atin yang batas, wa, 10 lang batas. Pero maniwala ku king ganaka na ning Apung Ginu, babie yang exemption kekatamu ngan. Mapalyaring e ta aintindian, mapalyaring e ta akakit, mapalyaring e ta balu. Pero ing Dios king ganaka na, tumiman ya mu, kaybat dinan na katamung exemption. Uling atin yang balung e ta balu, atin yang paralan e ta mu naman paralan. Purian ya at pasalamatan ya ing Dios kaniti. Amen. Talakad ta pu at panalangin tala reng kakaluguran na mag-birthday, lalung-lalu na i Cindy Suba, Zenaida Ferreras, Elsa Castro, Kurt Francis Medina. Para karing intensyon na pung Ronel, ining kekatamung seminarista, para king kapayapan nang Renato Sanggalang, at para pu karing grupung Babie Pre-Cana, para karing karelang familia, para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing kekatamung intensyon, tahimik at malugud talang idaun king Dios. O Dios a Ginu mi, ilawak mu ke sana panlalawe ampong pamanintindi. Ban kanita adinan mi la ngan ding e gana-ganang tau ing ganaka, ing lugud at pamanintindi na kailangan da kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kekang mititipun kami, yampang ding kekaming ain, manalig king kekang lugud, papagbanalan mu ke sana, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka't pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit ming keka ligaya at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, a Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad ning kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, a Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad ning kekang ligaya. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulun na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mung marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, Nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salve, salve, salve Regina. Dalitan ye kerubin, makiabe ka serafin, banua at yatu kalugud da. Salve, salve, salve Regina. Pati ka ing keri, pati umu keti suli. Salve Regina. Sipul na ning sablang grasya, sablang tula ibat keka. Salve Manalangin tamu. Para pu karing sarili tang intensyon, para pu karing kaparokya tamu ring San Juan Nepo na maka-lockdown ngeni. Para pu karing kakilala tamung masakit pauli na ning COVID. Para karela ngan pu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Tarcisius, panalangin mu kami. Birhen ning Assumption, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Salve.